December ni som panga sang ni som ni pali chol ni ania bazar thlir tu te chibai ule US president ta na lak lu le tur Donald Trump chuan kumthar January ni som nia president ta na lak lu ani na in khoma tel turin China president Xi Jinping asoma ma se Jinping hian nar BC panga na live vela China sipai general ro pui ral rel thiam le mi fing tia hriat Sun Tzu chuan le khabuzia The Art of War chuan voin thlenga khovel hriat hlo thu fing tak pakhata zeptela chu I thian te chu hnaila email ma te phei chu hnai le zual ro tiania US president ta na than Donald Trump hian Sun Tzu le khabu hi chiar to ni mai theya achan chu US mail malian berjing ami China ram president chu US president ani voi ni na tura laglu in khoma tel turin a som chata chuti lai chon Chinese president Jinping hian Trump ai ma in Sun Tzu thu le hla te hi chiang jok nge yang ti a chianga Trump som na ril ru turangai to in kalchi ni na hrelo an yang hoi hom takin na narta ni US State Department te chon kumsang khazariat somsari palia tanga US president laglu in khoma tel tura som te li san hai ngar ngara ma se englai ma in ram dang president emo ram khathau tu bera mote chu US president laglu in khoma hian an lo la som ngai mi lo ti an mu chuaka Traman China president Jinping asom hi thil thleng ngai lo US president laglu na in khoma tel tura ram dang president som hi thil ti ngai lem lo ania chuti lai chon ram dang palai te som ero ti dan phungpa ngai ani anti Traman White House lo le dona wanga ngai tu tur le ti tur tam takara Donald Trump thu puang tu Caroline Leavitt chuan Fox News nena interview pe in president laglu na in khoma Xi Jinping somani thu hi thudikani ti asoya Xi somani hian president Traman ram sang sang suai tu tenen rilru in hong taka in biak na ne du zialan tir chiang hlea kan thopui le kan thian tha te chau ni lo kan mel ma le kan el pui ram te po president hian in biak na nei pui du vekani ati Leavitt chuan Trump thu tiam hriat pui tura som zinga hian Jinping chau somani lova ram sang sang ho tulu ber enge mozat soman nei ti sain chungte chu tu tenge ti a sei lo thungani heti lai hian China ram lama jon Traman Jinping a somna chungchang hi official te chuan an soi ri du lo ang reng hlea chuti lai jon president Xi hian Beijing a khowela pol poimo som ho tu te chu meeting poimo tak alo nei pui meka he meeting a hian World Bank le International Monetary Fund ho tu te ba ka World Trade Organization ho tu te po antela he meeting a hian China president Xi Jinping chuan US president thar tur Traman official wa huna US in China la kasum don na kalpuya tumdan chu thiltul lo tak nia hriat thu asoya Traman China la ka sum don na bungra sang sanga tanga chi an lak ti puna tum thu a soi thin chungchang so in Jinping chuan he thila hian chak jok om thei ani lo ati ani Trump hian China le president Jinping chungchang hi soi kwal na sa ve ang rang thina achang chon Jinping hi pafing le ro pui takani atia achang chon a mel ma angina soi boka China chu khovel ta na hlawom tak ni in a soibok thina chuti chungchuan an kom ngai ram ten som na thin anga Jinping chu asom le loi boka Trump hian president campaign lai khan Joe Rogan podcast a president Xi Jinping a chungchang hi soin thirkut mangin mi hring tluk le ding on khat le point pali zet chu aman betlata kan du emadu lo emo hepa hi chu pafing le ro pui takani ti achiang atia interview dangai ro Jinping hi khovel ta na mi hlau om ti te tunkum zabi chunga pahlaw om berti te na soile thungani heti la hian Trump hian China soi chena sa bertu zingami Marco Rubio chu Secretary of State aruata China chungchanga thalam hoya soi ngai lo Mike Waltz chu National Security Advisor aruat boka China soi chen na sathai ema wangin Marco Rubio phei hi chu kumsang ni somni khan China chuan an ramalu an phalsak to ngai don lo ti an soya ma se US Secretary of State ani huna chuan he khapna hi an ngai to that ngei chu ngai mel thung NSA ta na ruat Mike Waltz chuan tuna hian Trump chu Ukraine le Middle East a boina tire thuaya Chinese Communist Party lian zel dole chu napoi mo ni thu a sei war hle me kani Trump la lu na in khoma hian ram pakhat ho tu Beijing a Xi Jinping che hi so mani lova El Salvador President Nayib Bukele te Italy Prime Minister Giorgia Meloni le Argentina President Javier Milei te po soman ni thu CNN chuan an tar langa US President laglu in khoma tel tur te somna chungchang hi Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies le State Department ten an boy pui thina
an ni hian atlang puin ram sang palai te an som thina heti lai hian president tur te poin an mi du zong te chu a hran pa in lom lu na in khoma hian tel turin an som photo thina dan anga soisel theina emo khap theina emo a om lo ani nimin khan South Korea ram parliament member te chon president Yoon Suk Yeol chu bang turan du thu vote mangin an puang chiang ta a impeachment motion chungchanga vote lak na hian president bang tura du tu lama hian vote zahni le pali atla a adu lo lama vote somriat panga tla in mi pathumin vote an thak lova vote riat chu vote thia puan ani bok country tangin president Yoon hian martial law puanga su le ngal ma se ep tu te chon na takanor zuin aban theinan ma langal charchara nimin khan an hlo tingta a heti hian president Yoon hian South Korea ram dan pui hnuaya president ani angin thu nei na nei to lova ma se president ani nei ro alabang chi lo thunga constitutional court in parliamentary tu te ro rel na hian pom sak chuan Yoon hi ban ani to dona tuna hian prime minister Han Duck-soo chu president lailok ani mekani South Korea Constitutional Court hian National Assembly vote hian du chuan an block theya niza somriat chungin an ngai to felman ngai thunga tuna hian he court a hian judge paruk che an oma an vain president ban hian rem ti veka ngai ni in soyani a court in rem an ti chuan Yoon hi South Korea ram president impeach pani na ni ang heti la hian court hian Yoon impeach hi an rem ti nge yang ti a soi thei chuang lova kumsang ni le pali khan khatila ya president ro mu hyun chu parliament in ban tura vote mangan paithak to hnuwa South Korean Constitutional Court hian parliament thutlok na chu adanga an ban thei talawani Arakan Army te chon Myanmar khothang lam Rakhine State a Myanmar sipai hmun an ti chiat saka an commander Brigadier General Thu Rain Tun le a ho te chuan mana thupuang tu khang thu kha chuan Brigadier General Thu Rain Tun hi athil ti chi sang chui chiangin a phu tok hrem na pe nge an tum thu a soi cholni liamta December ni riat khan Arakan Army te hian Rakhine State a Myanmar le Bangladesh in rinalaya om muang do khua Myanmar sipai Border Guard Police Battalion number 5 BGP 5 an ti mai te chulu chuain nasatakanin ka hnuwa te hi chakin mangdo Burma sipai te mun hian lak sakta a helai hmuna hian Burma sipai zasari vel chu Brigadier General Thu Rain Tun ho hian anin kula Thu Rain Tun hi 15 Military Operations Command MOC Buthidaung a om thin commander ani a mangdo a Burma sipai battalion te omna hmun te nan lak ma hian Thu Rain Tun le sipai tlem chu an tlan chia ma se Arakan Army te hian an vaman le ta thawani kumin me thakhan Buthidang Township hi Arakan Army te hian an lak sak to a hemitum hian 15th MOC te hi tlan chia in mangdo lama hian an tlan chia Brigadier General Thu Rain Tun chuan a sipai engemaw zat tenen Muslim thalai sipayan tran lui tir tenen mangdo a hian in bunin Arakan Army te hi lo dan an tuma Arakan Army te hian ron pan zelin an ron hai chil hnuah sipai zinga then khat chu in pek an tuma Thu Rain Tun chuan chu tianga in pek tum te chu kap nual ni in ho tupa khang thu kha chuan a soya sipai le border police then khat chuan in pek an duwa ma se an commander Thu Rain Tun chuan in pek tum zinga then khat chu kap hluma chu wangin an in pe thei talawa sipai te chu hualbe anita ni ati Irawadi newsletter ina tarlan danin Thu Rain Tun hi Officer Training Academy chuak ni in kumsang ni le somni pakhata Burma sipai ten mi pui thlan sarkar an paithak hnu khan Mandalaya Central Command Operational Commander ania chuti lai chon Colonel ania sipai te du lova do tu thalai te man khoma nasataka ti du da tu tanina thalai sangtam tak khung tu ania anhuwa Brigadier General akai sangin Myanmar le Bangladesh in rinalaya Rohingya thalai te Burma sipaya tran lui tira training petu ania National Unity Government Deputy Human Rights Minister Ong Chio Mo chuan Thu Rain Tun hi Rakhine State namte then dara in huat na thlen tu Rohingya thalai te sipaya tran lui tira Rohingya helpol te miswal le ru te po koi khoma Arakan Army te do tura training petu ani ati ani khang thu kha chuan Arakan Army te hian Rohingya helpol te Arakan Rohingya Salvation Army le Rohingya Solidarity Organization Myanmar sipai te nena Arakan Army lo do tu te chu an la zui zel don ni in a soi
Arakan army ten maung don lak hun hi cholni dei to khani ma se Burma rama hian sipai sarkar in media te thunun veka wangin information a chak tok theilowa zirtomni khan khower hriata puanzar ani ta chawa engpo ni se Rakhine State a chuan Burma sipai ten tlom tameka nimin lama report a chuan Rakhine State khopui ber situai chi Arakan army te hian an lalalowa situai khopui a hian sipai engemoza tan la khoma mase mun danga tanga tlo po theilo le chuak theilovin an oma Burma sipai te hian tlom mai lo chu maba kan nei lo ni in sayania kar to pani le to wangin he thu kan ngai thak lai hi jon thu dang lo om le man to mai theiani saitongin Burma rama hian media te ta na hmuna kala report pek hlei thei ani lowa inbiak pona that tok lo wangin thil thleng te hi khower hriata puanzar khal zungjunga thei ve lo ani bazari lo thlira wangin kan lo me